Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de la troisième année parcours international. Donc on continue avec la correction des exercices. Donc on va prendre un autre exercice. Donc le texte de cet exercice. Donc une personne voit le verre d'eau, il tend sa main et il le prend pour boire. Une personne voit le verre d'eau. واحد الشخص شاف كاس ديال الماء. Il tend sa main et le prend pour boire. Donc طبعا مد اليد ديالو باش ياخذ هذاك الكاس ديال الماء. دونك هنايا كتلاحظوا دو زاكتيفيتي نيرفوز هنا كاين لا بروميير اكتيفيتي نيرفو et la deuxième activité nerveux. Donc on va commencer de répondre à la première question. ندخلوا في الموضوع directement. Qu'appelle-t-on la première activité nerveuse? قال لك قلنا الاسم ديال النشاط العصبي الاول l'activité nerveuse الاولى. Une personne voit la verre ou bien pardon voit le verre d'eau. شخص طبعا راى كاس الماء. اذا باش غادي يشوفوا هذه بالعين هذه سيتين سونسيبيليتي. هذه لاكتيفيتي نيرفو هنايا. لاكتيفيتي هنا عندنا لاكتيفيتي هنا نيرفو هي وشنو؟ L'activité nerveuse, il y a la sensibilité consciente qui concerne quoi? La vision. Qui concerne la vision, la vie. هذه حساسية شعورية خاصة بالإبصار. La vision bien la vie. هذا هو la réponse ديال la première question. Ça y est, c'est très clair. Toujours هنا من كنجاوبو كنشوفو داك لو فيرب voix هنا voix. هاد الكلمة كنسطرو على. Donc on souligne les mots qui sont très importants. Voit le verre d'eau ou un tend sa main. Et il prend le pour boire. Donc la réponse à la deuxième question. Donc la deuxième question, quels sont les organes qui interviennent? Donc on a la première activité nerveuse, il y a sensibilité consciente ديال la vie ou bien la vision. On كنعرفوا les organes qui intervient في la sensibilité consciente ديال la vie bien ديال la vision شنو هي؟ الأولى كاين عندنا إلا درنا مثلا باغ إكزومبل غادي ندير واحد كاين عندنا لوي باغ إكزومبل ها هي كنديرو لوي كاين لوي عندنا أوسي لو نير أوبتيك وكاين لير visuel. Donc l'air visuel. باحة الإبصار. Donc l'œil ها هو le verre d'eau. هاك. Donc باش شافوا voit par l'œil. هذا هو l'organe parmi les organes qui intervient dans la sensibilité consciente de la vie. كاين l'œil شافوا بالl'œil ها. طبعا كاين après l'œil كاين le nerf optique. راح شفنا هذا الشيء في لو كور هنا كور. وكان في هاد لابارتي هادي إذا مشينا مثلا لو سيرفو هو مثلا لو كتكون هنا لابارتي كاين هنا واحد لابارتي لي سو تروف ديغيغ لو سيرفو كي سابيل لير فيزيال. هنا قال لك كي سون لي زورغان كي انترفيان. حنا قال لك حددنا غير الاعضاء اللي تدخل كاين لوي كاين لو نير اوبتيك كاين لير فيزيال كاين العين كاين العصب البصري وكاين باحة الابصار كي سو تروف او نيفو دو سيرفو اكزاكتومون في هاد لابارتي في la partie qui se trouve derrière le cerveau. وحنا شفنا في le cours باللي par exemple كاين le chiasma optique que l'air visuel gauche il contrôle l'œil droit et vice versa. Ça y est, c'est très clair. Donc on va répondre à la troisième question. Indiquez en bleu l'influx nerveux mis en jeu qui est sa nature. Indiquez en bleu l'influx nerveux mis en jeu قال لك كي لي ساناتير شيماتيزي لي زورغان سو فورم دي كاري. دونك هنا غادي نديرو عندنا هنا غادي نجاوبو طبعا هنا لا ريبونس على في الحقيقه لي دو كيسيون 2 و 3. هنا دونك لوي سي ان اورغان سونسوريال. هنا قال لك انديكي اون بلو لانفلي نيرفو. هنا قال لك محدد هذاك بالازرق طبعا لو تراجي ديال السياله العصبيه لي ميزون جو اللي راه طالع عليه كيما نقولوا الدرس ولا اللي طالع عليه التمرين. كي لي ساناتير قال لك طبعا لا ناتير ديالو غادي نقولوا السونتريفيج ولا سونتريبيت اي شيماتيزي قال لك لي زورغان سو فورم دي كاري. هنا غادي نشوف هاي هذا سي ان اورغان
سونسوريال. ها يا هنا شنو هاد لورغان سونسوريال لو رول ديالو واش ريسبتور sensoriel. Parce que au niveau de l'œil, donc il y a des récepteurs sensoriels. Parce que donc on sait tout le monde pour voir les choses, donc il faut avoir de la lumière. La lumière, c'est un stimulateur ou bien excitateur qui va exciter l'œil. Et à ce niveau, au niveau de l'œil, qu'est-ce qui se passe? Donc il y a la naissance de l'influx nerveux sensitif. دونك هنا باش يشوف هو دونك كاين واحد المستقبلات حسيه في العين اللي كتستقبل الاضاءه باش يشوف داك الكاس ديال الماء. وعلى مستوى العين طبعا شنو غادي يوقع؟ لان كنعرفوا العين سي ان ريسيبتور سونسور يعني مستقبل حسي. دونك غادي تولد سياله عصبيه حسيه. هذاك لانفلي نيرفو سونسيتيف دونك il a besoin de quoi? D'un conducteur sensitif. C'est quoi? C'est le nerf optique. Le nerf, c'est un conducteur sensitif. موصل حسي. Qu'est-ce qu'il va faire? Donc il va conduire l'influx nerveux sensitif qui vient de l'œil vers qui? Vers l'air visuel. Donc on dit que c'est un conducteur sensitif, conduit l'influx nerveux sensitif qui concerne la vision ou bien la vie. Vers qui? دونك غادي ينقل هذا لو نير اوبتيك هو موصل حسي غادي ينقل السياله العصبيه الحسيه اللي جات من العين فين؟ فيغ لير فيزيال. لير فيزيال سي ان سونتر نيرفو مركز عصبي سونتر نيرفو. دونك ها وصل هذيك لانفلي نيرفو سونسيتيف فيغ لير فيزيال. دونك كيس كي سباس او نيفو دو لير فيزيال؟ لير فيزيال جايه هنايا في هاد لا بارتي. دونك l'analyse de l'influx تحليل يعني l'influx nerveux sensitif, l'analyse de l'influx nerveux sensitif est déterminée, ou bien la détermination de type de sensation. De type de sensation. Le type de sensation هنا هو la vie ou bien la vision الإبصار. إذا هنا بعد ما كتوصل السيالة العصبية الحسية للباحة البصريه اللي موجوده على مستوى المخ السيرفو. دونك هذا لو سونتر نيرفو لير فيزيال دونك كيس كيل فا فيغ؟ يل فا غادي يحلل ديك السياله العصبيه الحسيه ويحولها طبعا الى سياله عصبيه حسيه خاصه بالابصار. يعني غادي يحولها الى ابصار. دونك هنا كنلاحظوا لو تراجي دو لانفلي نيرفو سونسيتيف. دونك il commence à partir de l'œil donc conduit par le nerf optique vers qui? Vers le centre nerveux اللي هو لير فيزيال. هنا كنقولوا لو تراجي دو لانفلي نيرفو هنا سونتريبيت مركزية سونتريبيت ou bien افيرون. احنا قلناها شفناها في الدرس افيرون لان كتجه كنلاحظوا دونك لو تراجي دو لانفلي نيرفو سو ديريج فيغ لو سونتر نيرفو كتجه الى المركز العصبي. اذا هنا سونتريبيت هو كيل سون حنا جاوبنا التعليم على لي دو كيستيون كي سون لي زورغان كي انترفير. حنا قلنا لو نير اوبتيك نير فيزيال انديكي اون بلو لانفلي نيرفو ميزون جو. ها هو هنا كتلاحظوه طبعا حتى في لو شيما. ها هو هذا طبعا ها هو جاي من هنايا جاي من هناك طق كيمشي من هنا هاد الاتجاه. من لوي لو نير اوبتيك فيغ لير فيزيال كونسيرني. سايي ها هو قال لك المهم انديكي اون بلو راح ندرناها انديكي اون بلو لانفلي نيرفو ميزون جو كي لي ساناتير طبعا طبيعي. يعني قلنا سونتريبيت افيرون سياله عصبيه مركزيه شيماتيزي قال لك زي زورغان سو فورم دي كار. حنا لي زورغان درناهم في كاري في اطارات. دونك هذا هو لا ريبونس على لي دو كيستيون. سايي Donc maintenant, donc on va répondre à la quatrième question. La quatrième question, quel est le type de mouvement effectué par la personne? Bien, quel est le type de mouvement effectué par la personne? نوع الحركة طبعا المنجزة من هذا الشخص. إذا il tend sa main يعني هو مد اليد ديالو il tend sa main il le prend pour boire. مد يدو للكاس. ها هو مد يد الكاس دين فاسون فولونتير. ها هو مدها بطريقة إرادية. ها هو شد الكاس ديالو شاف الكاس فين راه ومن بعد شده هادي طون لا ما مد اليد ديالو باش ياخذ الكاس. كاين لو تيب دو مومون افيكتيي بار لا بيرسون. هادي كنقولوا لا موتريسيتي. هذا لا ريبونس لا موتريسيتي فولونتير.
هذا هو la réponse. Le type هذا هو le type mouvement طبعا effectué par la personne. هي la motricité volontaire. صافي جاوبنا على هذا السؤال. Donc قال لك cinquième, indiquer en rouge l'influx nerveux mis en jeu et déterminer sa nature. Ça y est. طبعا هنا كتلاحظوا هذه c'est une motricité volontaire. قال لك indiquer en rouge l'influx nerveux mis en jeu et déterminer sa nature. قال لك c'est quel est le rôle du muscle dans ce mouvement. طبعا نقدروا هنا نديروا باغ اكزومبل نقدروا نديروا كاري ولا هنا كاين حنا شفناها ها هي اللي جاوبوا انديكي اون روج. واخا انا عندي الازرق طبعا انا معليش انا نديرو حتى هنايا نديرو باللون الازرق. ها هو هنا كنعرفوا هذا لو سيلون دو رولاندو. هذا لير كي سو تروف ديغيغ لو سيلون دو رولاندو هي لير دو لا سونسيبيليتي جينيرال ياك كنعرفوها. وهذه لا سونسيبيليتي جينيرال بلا سونسيبيليتي ديال لو توشي. وكاين هاد l'air qui se trouve en avant de Cylon de Rolando, هذه l'air de la motricité générale, يا حنا قلنا في هذه الحالة هذه شنو كاين موتريسيتي فولونتير حركة إرادية. إذا هنا au niveau de l'air de la motricité générale il y a la naissance de l'influx nervo-moteur. هنا غادي تشكل السوية العصبية الحركية. Après, qu'est-ce qui passe? Donc, il a besoin d'un conducteur. Donc, la moelle épinière et le nerf qui est attaché avec le membre, qui va porter, par exemple, le verre d'eau. Donc, la moelle épinière et le nerf, donc, contient des fibres nerveuses qui conduit l'influx nerveux vers qui? Vers le muscle. Donc, la moelle épinière, وطبعا هذاك le nerf ديال هاد la main, طبعا هادو la moelle épinière, طبعا النخاع الشوكي هذا لو نير. Donc il contient différents nerfs. Son rôle c'est quoi? Conduit l'influx nerveux moteur. Vers qui? Vers le muscle. Les muscles ainsi que le muscle c'est un organe effecteur, moteur, effecteur مستجيب حركي. Effecteur moteur. Qu'est-ce qu'il va donc lorsqu'il reçoit l'influx nervomoteur, donc il se contracte et se relâche pour exécuter le mouvement. Et après, donc il va tendre sa main pour boire, pour prendre un verre d'eau pour boire. Ça y est, c'est très clair. Il a بغينا نديرو داكشي ديكاري كيما درنا في لا سونسيبيليتي كونسيونت. اش غادي نقولو؟ كنقولو هنايا لي زورغان qui intervient, غادي نديرو مثلا l'air de la motricité générale. باحث الحركية العامة. هنايا هاي l'air de la motricité générale. هاي l'autre organe شنو هو؟ حنا هنا شفنا كاين طبعا لا مويل ايبينيير هنا حتى هي تدخل لا مويل ايبينيير وكاين لو نير طبعا هنا لو نير موتور في هذه الحالة عصب حركي. Et aussi donc il y a quoi? Il y a le muscle. Donc le muscle العضلة. هادو هما لي زورغان كي interviennent dans la motricité volontaire. كاين l'air de la motricité générale باحث الحركية العامة كان la moelle épinière et le nerf de la main. Donc et le muscle العضلة اللي مرتبطة attaché avec le membre يعني la main. Donc هادو هما les organes. Donc غادي نحدو الأدوار. Donc on va préciser les rôles de chaque organe. Donc l'aire de la motricité générale c'est un organe ou bien c'est un centre nerveux moteur. centre nerveux moteur. À ce niveau يعني على مستوى الباحة الحركية العامة. À ce niveau donc il y a la naissance de l'influx nerveux moteur. طبعا. Donc centre nerveux moteur à ce niveau donc il y a la naissance de l'influx nerveux moteur.
يعني على مستوى طبعا الباحة الحركية، على مستوى الباحة الحركية دونك كيتم نشوء أو تولد السيالة العصبية الحركية. دونك هاد لانفلي نيرفو موتور اللي كيجي من ليغ دو لا هاي هنايا جي هنا. دونك il a besoin de quoi? D'un conducteur moteur, c'est la moelle épinière et le nerf moteur qui est attaché avec la main. Donc la moelle épinière et le nerf moteur qui contient des fibres nerveuses moteurs. Donc conducteur, quand on dit conducteur moteur موصل حركي. conduit quand on dit conduit يعني يوصل conduit l'influx nerveux, conduit l'influx nerveux moteur يعني موصل السيالة العصبية الحركية vers qui? Donc vers le muscle. Vers le muscle. Ah, le muscle, c'est un organe effecteur, c'est un organe effecteur moteur. Donc, se contracte et se relâche pour réaliser le mouvement. Lorsqu'il y a donc l'arrivée de l'influx nerveux moteur au niveau du muscle, donc, qu'est-ce qui se relâche et se contracte pour réaliser le mouvement. C'est un organe effecteur يعني عضو مستجيب حركي. إذا هنا نمشي لو تراجي واخا قال لك هنايا انديكي اون روج. هنا المهم حنا غادي نديروها بالزرق ماشي مشكل. ها هي قال لك انديكي اون روج l'influx nerveux mis en jeu et déterminer sa nature. Donc ها هي ها هو le trajet de l'influx nerveux moteur. Donc il commence à partir de l'aire de la motricité générale à partir de la moelle épinière le nerf moteur et arriver enfin vers le muscle, c'est un organe moteur. كنقولوا باللي le trajet de l'influx nerveux moteur في هذا لو كا شنو هو نديتيرمينيو لا ناتير ديالو كنقولوا افيرونت يعني نابضه او سونتريفيج. حنا هضرنا بزاف على هذا الشيء. سونتريفيج يعني مسار ديال السيوله العصبيه لا مركزيه او نابضه. علاش؟ لان ما جايه في هذا لو كا هنا شفنا في لا سونسيبيليتي كونسونت le trajet de l'influx nerveux sensitif se dirige vers le centre nerveux. هذا قلنا centripète. ولكن هنا جايه من le centre nerveux vers l'organe moteur. يعني جايه العكس، جايه ما غاديش le centre nerveux ولكن جايه من le centre nerveux vers l'organe effecteur. كنقولوا السيالة العصبية نابضة أو لا مركزية. كاين le rôle du muscle dans ce cas. مهم هنايا قال لك la sixième quel est le rôle du muscle dans ce mouvement. Donc le rôle de le muscle c'est un organe effecteur. هذا le muscle le rôle ديالو le rôle du muscle دور العضلة أنا قلناها. طبعا احنا جاوبنا هاد الجواب كاع الأسئلة. effecteur moteur مستجيب حركي. Donc lorsqu'il reçoit l'influx nerveux moteur, il se contracte, il se relâche, donc il réagit pour faire le mouvement. Ça y est? Très bien. Donc j'espère mes chers élèves que vous avez bien compris. À la prochaine séance. Fi amanillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inch'Allah la séance prochaine. Inch'Allah. Donc